Televidente, un felis anochi i bon biní na nos programa Bon Nochi Kòrsou. Masha kontentu di por ta atrobe huntu ku bosan pa nos toka un tema sumamente importante. Ta un realidat ku gran parti di nos komunidat ta sklama pa mas siguridat, ta keha ku tin problema di inseguridat, un kriminalidat hopi altu ku rònt mundu ta un fenómeno ku ta tumando lugá. Kòrsou no ta skapa di dje. I komo un sosiedat den desaroyo, komo un sosiedat situá den un ubikashon geopolítikamente papiando ku asina meskos ku nos ta papia di su bondatnan tambe tin su desventaha den e sentido di e fasilidat ku ku e migrashon ta tuma lugá, legal òf ilegal, i tur eseinan ta kontribuí na situashonnan ku ta trese un aumento di e patronchinan di kriminalidat. E aspekto sosial, e fenomenonan ku a lo largo di nos bida nos por a tuma nota ku a sosodé na Kòrsou, a krea un espasio kaminda kriminalidat a tuma un lugá realmente alarmante pa un isla chikitu manera nos ta bisa. Sin embargo, nos no tin duda ku nos outoridatnan for di hopi tempu ta hasiendo esfuersonan pa asina por redusí e índise di kriminalidat. No tur ku éksito, nos tin ku bisa honestamente. Aktualmente e minister di Hustisia, Quincy Girigorie, tambe ta realisando su gestion den e búskeda di solushonnan pa baha e índise di kriminalidat, pero nos ta konsiente ku na promé lugá Aspekto monetario ta hunga un ròl, presupuesto, i na di dos lugá e adelanto, e know-how di nos outoridatnan riba tereno di prevenshon i kontròl. Esei tambe ta kosta sen i kisas no ta no ta ami ta e persona ideal pa emití un opinion riba kiko ta e faktornan ku ta pone ku nos kriminalidat ta asina haltu, pero un kos importante si ku semper mi ta bisa, no solamente den kriminalidat, den tur e aspektonan ku nos ta papia den nos programa, semper nos ta bisa i kasualmente poko dia pasá nos tabata toka e tema aki, nos ta bisa ku nos tin ku hasi nos parti. Nos komo siudadano di e komunidat aki tambe tin ku duna nos kontribushon pa asina por kontrolá Tur e problemanan di un pais, nos no por laga esaki ni den man di gobierno solamente, ni den man di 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 sector priva, nos tin cu laga esaki den man di pais, y pais ta e e e e sociedad completo. Anto si nos mes no ta contribui, si nos mes no ta haci e terreno fertil pa un cos socede, nos mes ta cerrando porta pa e solucionnan. Y por lo tanto, Awe nos tin un tema sumamente importante, interesante, paso ami ta kere ku ta e prome paso of un paso importante, si mi no por bisa e prome paso, pero un paso importante pa e inkorporashon di e komunidat den e problema di di den e solushon di e problema di kriminalidat. Ta p'esei awe nos tin huntu ku nos señora Shurmina Martina Rafael i tambe Miluska Rosario. Nan ta kolaboradónan di Minister di Hustisia, Quincy Grigori, den diferente aspekto i ta importante pa nos tene kuenta ku lo bai tin un evento e wikènt benidero kaminda e invitashon ta ei i ta p'esei awe nos ke kombersá ku nan pa bosan asistí i pa bosan siña mas di kon nos mes por partisipá komo siudadano den e lucha kontra di kriminalidat. Señornan bonochi, bon bini, danki pa ta ei huntu ku nos, un plaser. Bonochi, danki pa invita nos den programa. Un plaser, masha masha grandi. Nos tin un programa basta extenso akinan, di tres dia. E simposio yama Simposio di Prevenshon, Seguridat i Abo. Ke men, esei ta e parti, ami ta kere ta e parti mas importante, i abo. Poko dia pasá mi tabata bisa, por ehèmpel, m'a bai un lugá i m'a pasa den un kas i m'a tuma nota ku e porta ta habrí. Anto m'a bisa e persona ku m'a bai bahe na su kas, mi di kada bia ku mi ta bin sea lat, anochi, trempan, e porta di ta no no ta kos di kaweta di hasi di mira kos di hende pero a hala mi atenshon ku den oranan lat e porta ta habrí. Anto mi di no mi bisiña semper e ta tin bia si ku mi e ta drumi ku porta habrí pasobra tin bia mi ta lanta trempan i e porta ta habrí mi ta papiando di trempan e porta ta habrí anochi e porta ta habrí anto esei ta un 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 riesgo ku nos mes ta kreando. Si nos papia, por ehèmpel, di seguridat industrial, tin dos faktor ku ta hunga un ròl. Un aktitut peligroso i un kondishon peligroso. Un akto peligroso i un kondishon peligroso. Nos ta kreando un kondishon peligroso pa seguridat. Si mi adoptá esaki den loke ta seguridat físiko kontra kriminalidat, por ehèmpel, nos ta kreando un kondishon peligroso. Pues, si mi ta la, si ami tin kalor, sí, pero bo buska otro solushon. Si bo ta drumi henter un anochi ku e porta di kas habrí, ta un tentashon pa hende ku no ta hasi kos muchu bon. Señora Martina, laga nos kuminsá pa papia un tiki despues di nos komentario di introdukshon editorial ku e kontenido di promé ku kontenido, pa ken e simposio aki ta dirigí? E simposio aki ta dirigí pa pueblo en general. Asina ku durante e simposio, Minister Quincy Girigorie lo deklará tambe aña 2019 komo aña di prevenshon. Di kon e ta aki, na komienso di su karera komo minister, el a skohe e tema di prevenshon, resosialisashon i represhon pa evitá dje. Por ehèmpel, represhon ya nos ta mirando adelanto, entre otro ku e proyekto di Sentro di Akshon Kòrsou, ku tur partner na kadena hudisial a uni, pa asina e kombatí kriminalidat, baha i kita arma for di kaya. Banda di esaki, nos tin tambe diferente trayekto di resosialisashon ku a kuminsá, pero den 2019 nos ke pone énfasis riba e tema di prevenshon di krímen i tambe un pida prevenshon di kandela, mirando ku Brandweer Kòrsou ta kai tambe di Departamento di Hustisia. Pues ta interesante pa un tur, pasobra durante e simposio nos lo toka diferente tema ku tin di ber ku prevenshon di krímen i kandela, pa loke ta trata prevenshon di krímen, tantu prevenshon pa un persona bira víktima, di manera bisa, kaminda bo ta tip pa evitá ku bo ta tanta hòrta den bo kas, pero tambe prevenshon pa evitá ku abo òf esnan di bo ta bira viktimario. Por ehèmpel, abo komo mayor òf edukadó por mira ku un hóben ta kanando den kaminda robes, ku e por bira un posibel kriminal. Ke men e ta un diferente aspekto di prevenshon di krímen i kandela, anto ta p'esei ta interesante pa un tur. Ok. Pa loke ta trata parti di kandela, ban papia ku Milushka. Milushka, parti di kandela. Hopi biaha atrobe nos ta bolbe na e parti di kondishon i akto peligroso. Hende ku nos tur tin nos kreensia religioso, hopi hende ta sende bela na kas, hopi hende sa ku tin un waya ku di un heru di strika ku di repente ta chispa, pero nos no ta worry kuné. Ki realmente e kontenido di parti di kandela lo bai ta? Sí, pa e parti di kandela nos tin brandweer ku ta bai papia tokante di esaki i tambe nos tin CFS Solutions ku ta bai papia tokante di e 10 maneranan pa prevení kandela. Brandweer tambe ta bai konsentrá riba e parti di, por ehèmpel, e surge protector ku bo ta laga ku diferente waya di un aparato elektróniko ei, kòrda ku e ta e por overbelast, ke men di kòrda bo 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 pa bo por tene kuenta ku diferente kos ku bo mes na kas por hasi pa bo evitá ku bo ta bira víktima di un kandela. Ok. Ke men ku hopi biaha, nos mes ta kulpabel di loke ta susedé. Di un manera òf otro, nos tin ku wak e fórmula pa nos prevení. Prevenshon, shonan, e ta algu ku no ta kosta nos nada i e ta yuda nos evitá un situashon peligroso. Ku ta mas gastu tambe pa bo mes despues tambe. Si bo wak diferente seshonnan ku nos tin, bèrdat ta manera e dicho ta bisa, mihó prevení ku lamentá. Pasobra e nòmber di e simposio tambe prevenshon, seguridat i abo, manera meneer Gruber a enfatisá tambe. E abo ta hopi importante den e simposio aki, pasobra ta netamente pa empoderá esun ku ta bin bishitá e partisipante, pa e instrumentonan pa protehá su mes, pa protehá su famia, pa protehá su propiedat, tantu kontra kandela komo krímen. Anto e abo ei ta pa nos siña ku no ta solamente trabou di gobièrnu, trabou di bombero, trabou di polis, trabou di kadena hudisial, pero trabou di nos tur huntu. Anto p'esei nos a pone énfasis den pone e abo ei tambe den nos logo i den nòmber di e evento pa e hende mes sinti ku mi tambe ta responsabel pa mi seguridat. Claro. Nos mes ta responsabel pa nos famia. Por lo tanto, Korekto. nos mester tin na kas un plan di eskape, Di di unda eskape. di unda mi tin ku sali Sigur. si un kos sosodé. Hopi biaha, awendia e hekwerk ta hopi na moda paso e hendenan ta kuida nan kas, pero tin biaha bo no sa ora Bo di por un kore sali. kore bo no sa unda e yabi ta. Eksakto, Anto si. si bo tin hekwerk dje porta patras di esun dilanti, Dilanti bon anto tin. bo mester sa unda tin un yabi pa Eksakto. momento di un emergensia paso e hekwerk ei ku bo a pone pa protehá bo Por por ta ta bo bo mes desgrasia. desgrasia. Si, si, Eksakto. si, I si, nan bo si. tin, por ehèmpel, nos tin kompania Forensic Caribbean, Ok. nos tin Endel NV, nan tambe ta kompanianan ku ta bin splika nos tokante di sistemanan pa por ta bo no tin hekwerk manera hopi nos a hasi uso di dje antes, pero sistema di manera kamera Korekto. òf sistema di Alarma. brandpreventie pa prevenshon di kandela, alarma, pa ku ta sinti huma, Detektor di huma, si. detektor di Sí, huma, etcetera, eksakto. ku ta maneranan mas smart, mas moderno Sí. pa protehá bo Bo kas, kas. anto ku ta pone ku bo ta dor di protehá pa ladron, bo ta hasi bo mes, bo ta Exacto. mara bo mes tambe ku bo, bo si bo haña bo instrukshonsnan bo no por sali. Eksakto. Ke men e nos e kompanianan aki tambe, nos tin surveillance specialist tambe, ku tambe lo bin papia tokante di kamera. Mi gusta nòmber di nan charla, mihó Prepará i prevení ku repará i arepentí. Exacto. Anto esei ta liña kòrá den tur kos, no? Mihó bo prevení fi trempan, Sí, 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 prepará sí, pa sí. tur tipo di Exacto. situashon, ku despues bo tin ku pei drecha kosnan na bo kas, bo outo, Ku etcetera. bo tin mas gasto tambe. Claro, claro, claro. Sí. O, kon kon e e e skema di e simposio lo bai ta? E ta kuminsá dia 4 di 4, òktober. es decir, mañan. Sí, mañan kaba nos ta kuminsá Ok. ku un e apertura ofishal. Tambe nos tin un keynote speaker ku ta señor Wendell Wallace ku ta bin for di Trinidad y Tobago. E ta un kriminólogo i ta bin splika nos tambe kon e parti di kriminalidat bou di hubentut, kon pa henter komunidat yuda pa no solamente kriminalidat bou di hubentut pero pa e e otro sektornan tambe pa yuda empoderá nos pa evitá ku e nos hóbennan ta kai den kriminalidat. Tambe bo tin señor Reynald Curiel ku ta Chief Commercial Officer di Ennia ku tambe ta bin splika nos kon sektor privá tambe por yuda pa prevení ku bo ta bira víktima di kriminalidat. I si mi por bisa, mi por agregá den esaki, bo mira por ehèmpel Ennia, tur otro kompanianan ku nos a menshoná, ta kompanianan ku a kere den e proyekto. Eksakto. Hopi kompania ku nos a aserká, WTC mes, otro kompanianan ku nos a aserká, a mustra un interes pasobra nan ta mira e importansha i relevansha pa sektor privá tambe tin un ròl den yuda prevení Klaro, krimen. klaro, So ta klaro. komunidat kompleto. Sí, i ora nos ta sigui tambe ku e djabièrnè nos tin diferente charla tambe. Tambe nos ta bai tin un debate e dia aki ku ta hiba e tema di krimen bou di hóben por kombertí. Den esaki nos ta bai tin tin 12 panelista i den esaki diferente hóbennan tambe ku ta bai duna nan aporte pa yuda na posibel solushonnan pa pa nos tambe di Ministerio di Hustisia por traha maneho riba dje, pasobra si nos no tin e input di komunidat tambe nos nos no por sigui traha maneho. Nos tin un maneho kaba, pero pa yuda empoderá esaki nos mester di komunidat tambe. I hopi bia bo ta pensa kiko nos por hasi, ki proyektonan nos a bin kuné pa influensiá hóbennan di un forma positivo. Anto nos ta pensa ku un debate asina aki ta yuda nos haña informashon di e hóben mes, entre otro, pa por bin ku proyektonan. Pasobra den área di prevenshon ta e tipo di proyektonan ku nos ke bai implementá pa asina i tambe nos por tin un efekto positivo. Es desir, e aña di prevenshon lo bai tin mas mas evento Sí, aparte sí, di sí, ta bai esaki, tin mas. sí? Pasobra, por ehèmpel, ora ki kaba nos tin, por ehèmpel, e konsulta di bario. Konsulta di bario ta seshonnan kaminda minister huntu ku kuerpo polisial ta drenta den bario, anto ta bai kombersa ku bario tokante na seguridat, kinan ta sinti falta di dje, kon polis por yuda, kiko minister tambe por bin kuné pa loke ta trata maneho. Un ehèmpel masha bunita di esaki ta bario di Groteberg, kaminda a tene e konsulta di bario i nan e bario mester realisa ku ey, ta bon pa nos lanta un asosiashon di bario pa nos por atrobe empoderá otro i empoderá nos mes pa mas protekshon. I nan a hasi palabrashon tambe ku polis ku ta patruyá ku mas frekuensia, kosnan asina ei ke men e konsulta di bario sigur ta parti di e aña di prevenshon, nos lo bai hasi e mas amplio, e aña aki nos a hasi algun so, anto asina nos tin intenshon di drenta bario, drenta skolnan, anto bini ku mas proyektonan, mas momentonan tambe di informashon, mas seshonnan di informashon. Dus ta dunando forma, anto por sierto esaki ta e parti di konsientisashon pafó, pero interno tambe nos tin diferente trayekto di prevenshon, por ta Sí, Lucia por sí, splika esaki. Internamente tambe nos ke purba nos organisashonnan traha mas tantu huntu pa asina yuda, pasobra si nos traha huntu nos por yuda komunidat mas mihó tambe. Claro. I pa esei nos ta bezig ku diferente samenwerkings protokòlnan pa nos internamente mes i tambe ku otro ministerionan, paso nos so no por hasié. Nos a realisá esei kaba ku nos so no por i p'esei nos ta nos ta aserkando diferente ministerionan tambe pa e trabou huntu, paso huntu nos tin ku logra baha e kriminalidat ku tin awor aki. Claro, claro. Ki otro aspekto tin den e simposium? Nos tin krimen bou di hoben ku ta e debate. E debate, nos tin GVI, Gezinsvoogdij Instelling, ku ta bai papia e djabièrnè tambe. Nos tin seguridat riba laman, ku ta e parti di Kustwacht, ku tambe ta bai duna un charla, pasobra riba laman tambe bo ta haña bo ku krimen. Nos tin Top C, tur wowo riba bo ku ta di Ministerio, ku ta kai bou di Ministerio Públiko. I tambe nos tin prevenshon di kandela na bo kas, ku brandweer ta bai duna e anochi ei tambe. E ora nos sigui ku e djasabra, kaminda ku nos tin diferente charla. Henter dia, for di nuebe ora di mainta te sinku ora. Te sinku ora, sorry, sorry. Te sinku ora. Kada ora, dus bo ta haña, kada ora bo ta haña kuater charla. Dus bo por skohe for di kuater opshon, nos tin kuater sala. Anto bo ta bisa, bo sa den e promé seshonnan, nuebe ora pa dies ora mi ke bai algu tokante di bombero òf mi ke bai algu tokante di GVI, etsetera. Abo ta traha bo bo schedule. Anto okay. Cual ta importante si pa bo registra, pero nos ta bin bek riba esei. Sí, sí. Ya sabra nos tin mehinta, por ehempel, di Cuerpo Policial Corsou, nos tin e tema tráfico y seguridad. Sobre kriminalidat den tráfico tambe. Tambe, sí, sí, sí. Bo sa, dus nan ta bai splika over di esei. Nos tin AJC, ku ta Stichting Ambulante Justitiële Jeugdzorg, ku ta e jeugdreclassering, nan ta bai papia tokante di kon pa deal ku komportashon desviante. I nos tin un tema masha aktual, violensha relashonal. Nos ta tende kada be kasonan, nos a komprende algun siman pasá den sifranan di polis, ku mayoria kaso ku nan bai ta situashonnan di violensha den famia, bisiña, dus e violensha relashonal, anto e Ministerio Públiko lo bai papia tokante di esaki. I nos tin e kompania CFS Solutions, The Ten Best Ways to Prevent Fire in Your Home and Business. So ta interesante, e seshon aki ta interesante tambe, òf henter e simposio, pa empresarionan pa nan por bin mira kon nan tambe por yuda prevení pasobra den e sifranan di kriminalidat ku a sali tambe a mustra ku apesar ku hopi tipo di krimen a baha pero bedrijfsinbraken, kiebro den negoshi si a subi ya ku 25 kaso. Di dies ora pa diesunor nos tin kuerpo polisial ku e tema kon pa prevení kiebro den bo kas. Nos tin JJIC, antes GOG, ku lo bin papia tokante mi e ke tema mi hoben ta komportá malu, kiko mi por hasi? Exacto. I nos tin digitale camera systemen en branddetectie di Endel NV. Ke men tambe pa bo por mira produktonan. Por sierto nos tin sierto mesanan pafó di e e seshonnan, tabata di e seshonnan, ku e kompanianan aki ta bin tambe ku nan produktonan ku bo por mira. Manera un expo, un esta di expo. Sí, bo ta un Sí, expo sí, chikitu expo asina aki, chikitu. pa por Ok. mira kiko, ki tipo di produkto nos ta, nan ta papiando di dje. Nos tin di djesdor pa djesdosor nos tin señora Hailey Reinita Kenward ku ta un youth coach, un persona ku nos ta mira, nos ta vigil'é hopi riba medionan sosial, e ta duna charla spesial pa hoben òf e ta duna tipnan pa hoben pa nan ta bo sa, tin sa kon pa komportá etsetera. Anto e ta un trahadó sosial tambe, anto e lo bai duna e charla kon pa deal ku e hoben. Simplemente pa bo por rekonosé dikon mi hoben tin sierto komportashon, kiko ami ta hasi. Tin bia e mayornan tambe ta hasi sierto kosnan ku ta trigger un komportashon desviante. Dus nos a pone vários charla, si bo por mira bon, tokante di deal ku hoben i nan komportashon, pasobra un di e puntonan di maneho ku nos ta trahando riba dje den Ministerio di Hustisia ta prevenshon di kriminalidat bou di hoben entre 12 ku 18 aña. Anto nos ta vigilando si e lokual ku nos ta hasi ta duna resultado, anto ta p'esei nos a skohe pa pone vários charla riba e tema ei tambe. Nos tin tambe e KPC ku ta papia tambe toka di joyriding, na conduci di outo, bo mester e tepnan di no laga tas den outo, no laga bo bentana abrí, nan ta bai duna esnan tradishonal pero tepnan tambe ku kos ta bo tene kuenta kuné, manera nos a komprende lastu ei. Ku ora ku bo ta sera bo outo ku e aparato pa pega bo alarma ei, tin un tipo di scanner ku ta saka foto ku nan tambe por usa e ora pa habri bo outo. Dus tep ta manera sera bo outo ku yabi. Bo komprende? Dus eseinan tambe ta kosnan interesante ku KPC por bai konta nos di dje. Nos ta bai di Interpol ku tambe ta forma parti di kadena hudisial, anto nan ta bai papia tokante di biahamentu ku pasport ku bo a deklará pèrdí. Pasobra tin un sistema awor aki ku Border Management System nobo, anto nan por rekonosé tur tipo di pasportnan ku no ta klòp ku pasportnan legal, tur lokual ku ta fraudulento, anto ta interesante pa un hende sa mas. I awor ku tin chip den e pasport e ta e ta e ta fásil pa komuniká entre organismonan. Korekto, korekto. I mihó prepará i prevení ku repará i arepentí, segun nos a papia di dje awor di surveillance specialist ku tur nan ekiponan. I nos tin un pausa despues, dus esakinan ta for di nuebe or pa diesdos or. Durante di e pausa e hendenan tin hende ku ta skohe, nos aki kumida bin henter dia, e ora nan por pasa na e sala di de trader na WTC, nan por gasta algu, anto despues por sigui, ta sigui e ora ei honor ku e diferente charlanan. Ta laga Milushka. Sí. Sí, A tardi ki tin Milushka. Despues di un or pa sinku or tambe nos tin diferente charla. Di un or pa dos or, por ehempel, nos tin e atraco y straatroof. Ki bo tin ku hasi na momento ku un hende atraká bo? Kon bo tin ku, ki bo tin ku tene kuenta kuné? Kiko bo no tin ku hasi na e momento ei tambe? Korekto. Slachtofferhulp ta bisa, ta bai presentá e Ban Kibra Silencio promé ku ta lat, ku tambe tin di aber ku e violensia regional, e tabú ku nos no ta papia, nos no ta bisa e kos pasobra e bèrgwensa, hende ta papia riba mi òf algu asina, esei tambe ta masha importante. I esei tambe ta bolbe bai papia over di mi hoben ta komportá malu, ki mi por hasi. I despues nos tin e parti di Bossy Security ku ta bai duna seguridat mester forma parti di nos edukashon básiko. Sí, i Bossy Security nan e persona, si no ta era e orador ta meneer Aron ku ta un persona spesialisá riba e tereno di seguridat, el a traha diferente kompanianan. I tin tabatin diferente funshon di maneho riba tereno di seguridat. Ke men ta un tema hopi interesante ku anto ku un kompania, so mi a komprende ku kompania ke ta duna workshop kaba, dus ku nan ku laga bisa ku ta kobra pero den e kaso ku bo ta haña gratis durante di nos simposio pa bo tambe por tin ideanan kon pa bo pa bo por inkorporá seguridat den asta den edukashon. Eksakto, sigur sigur. Si nos a sigui dos or pa tres or ei ku role models, influensha di músika riba komportashon ku reklasering ta bai duna. Ki influensha nos role modelnan tin riba e komportashon di nos hóbennan? Despues nos tin nos ta para p'e, bo tambe ta para p'e, Voogdijraad, nos muchanan, nos muchanan ku ta kresiendo, kiko nos tin ku hasi pa yuda empoderá nan tambe? Despues nos sigui ku seguridat den negoshi kon pa prevení i protehá di Forensic Caribbean ku Sherminia a menshoná kaba. Esei ta un tema interesante, no? Atrobe esun di protehá bo negoshi. Bo negoshi. E parti etari ta hopi interesante pa ku temanan vooral pa negoshinan. Negoshinan. Despues nos sigui ku resosialisashon den SDKK. Kiko ta pasando tur awor aki den SDKK? Pa bo seguridat prevení di ta indokumentá. Tur laat es organisatie. Esaki ta un tema mi ta kere interesante pa Sumamente hendenan tambe interesante. ku ta traha ku hendenan ku ta bini por ta di otro paisnan ku ke bin establesé nan mes akinan. Nan ke mas informashon kon pa evitá ku hende ta por ta ilegal sin su dokumentonan. Anto tur laat es organisatie hopi bia tin hopi informashon, anto tin hopi hende ta bèl hopi inan pa hasi pregunta. Anto mi ta kere ta e momento, e okashon pa bini bo sa intermediadornan kesei nan ei. Bin tende bin haña informashon tokante kon pa bo prevení ku abo òf e persona ku bo ta guia kai den indokument, Den un situashon di ilegalidat. ilegalidat. Sí, sí, sí. Tin biaha sinku hende sa mes ta, sí, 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 sí. Òf e sa ki ki pasonan e tin E ku tin ku tuma. tuma i e tin miedu di yega serka tu laat es organisatie mes pa pidi e informashon. Pues awor aki ta un momento sumamente interesante ku bo por haña pa bo haña mas informashon tokante di esaki. Despues nos sigui ku zelfverdediging ku ORV ta bai duna, masha interesante tambe. Sí, un sport, di un sport, sí, un sport instructeur ku ta bin duna. Atrobe gratis bo ta bin, bo ta haña e kon pa bo defende bo mes si nan bin atraká bo òf nan bin ataká bo, ke men ta masha interesante pa un hende, pasobra e parti mas un estilo tayer, ku ta move mas, tambe ta interaktivo, tambe ta interesante. Sigur, sigur. Tambe nos tin e parti di Trafikashon di hende ku ta di kuater pa sinku or i tambe nos tin e sekshon di konsulta ku minister ku sektor privá kaminda ku minister ta bai papia ku tur e empresarionan pa wak kiko riba e nivel i tambe por hasi. Shurminia por konta nos un tiki mas tantu di e parti kaminda ku minister ta bai Sí, papia ku minister nan. mes tabatin e deseo pasobra atrobe manera nos a papia tokante di. E tur hende huntu, tur hende pone man na obra. Minister tabatin hopi e deseo di konsulta, e ta kere hopi den seshonnan di konsulta. Anto e kier a pone un seshon di konsulta ku sektor privá pa ban papia riba kiko sektor privá òf empresanan ta sinti pa ku seguridat di nan empresa, kon nan por aportá na un Kòrsou mas sigur, kiko nan ta topa durante di nan, bo sa, mira nos a wòrdu aserká algun tempu pasá pa un kompania por ehèmpel ku ta bisa di mia nan ta wòrdu menasá, kiko nan mester hasi, unda nan tin ku mèld ora nan bai polis, bo sa nan ta bai polis pero ki mas nan por hasi, dus ta kamin un seshon habrí ku tin un moderadó si pero ku por bin ku pregunta na minister pero tambe por dialogá ku minister i ku otro kon pa hasta sektor privá tambe kontribuí pero tambe por yuda nan mes protehá nan mes. Great, great. Interesante, interesante pasobra ta un posibilidad, mi ta supone cu den cada charla tin sesion di pregunta tambe cu hende nan por haci. Si, des un ora ey nan por haci pre, despues cu tin e presentacion of depende e orador por ta ta pidi pa haci e interactivo durante di e sesion mes, pero tin espacio dedica pa haci pregunta sigur. Corecto. Ma mira kinan por ehempel durante di e programa cu tin diferente charla Por ehempel di prevencion di candela den bo cas. Esey ta e mesun charla cu ta tuma lugar diferente bia pa hende cu no por ta tur ora. No necesariamente mester e ta un continuacion cu hende no. E ta e mesun charla pero pa si bo meinta ba scoge un otro cos bo por bay e charla ey na un otro ocasion. Ok, mescos cu tur esnan cu ta tuma lugar dos bia ta. Corecto, ta un repeticion. Well, mi ta kere cu ta un oportunidad unico, Shunan, un marché di informacion riba seguridad. I tin tur tópiko i e posibilidat di hasi pregunta ku ta sumamente importante. Mi ta kere ku e base di awendia tin tanto método, no? Tanto kos elektróniko, komunikashon, tin ami semper ta bisa, por ehèmpel, e barionan, e bisiñanan, hopi bario tin su su grupo di WhatsApp pa komuniká ku otro si tin algo straño ta tumando lugá. Pero tanto bal bo tin e mecanismo si bo no ta husele. Bo ta mira un auto cu ta pasa dos, tres bia den bo bario cu no ta un auto cu regularmente sa pasa y banda, especialmente den oranan straño. Comunica cu bo hendenan. No ta costa bo nada. Bo ta manda un WhatsApp mescos cu bo ta manda un joke, mescos cu bo ta manda cualkier saludo, bo ta manda un alerta pa tur hende ta pendiente. Mi ta corda cu na Venezuela, pero hopi tempo pasa, M'a tende i m'a mir'el den un programa di televishon kasualmente, ku nan tabata papia di un urbanisashon ekis, di un bario ekis, ku e bisiñanan tabata tur a parti un fluit. Un fluit ku ta tin un sonido spesífiko. Anto ora ku nan tabata mira algu straño, esun ku ta mira un kos ta para den su balkon e ta fluit. Anto ya bo ta alertá tur hende. Mi ta papiando di algun tempu pasá. No ta tin whatsapp, no ta tin nada dje kon ei. Pero te asta esei por ta pasobra dado momento si bo ta riba kaya, Of bo no tin e telefon si ka bo. Mi ta kere ku e e e e invent e inventividat di e hendenan, e e kreatividat di e hendenan ta importante. Kon bo ta establesé, pero awendia shunan ta nesesario komuniká ku otro. Ami ora ku mi ta mira un kos straño na kas di mi bisiña mi ta bèl'e, mi ta mi mi tin tur telefon di mi bisiña. Ey bo tin hende na kas awo, tin hende na bo kas awor aki? Si. Un biaha mi a mira den un kas di un bisiña mi a mira un pechi ta pasa asi, fup. Mi ta saliendo bai tras, m'a mira gewoon patras di e cas, den, den banda di cas pa bai patras, m'a mira un pechi ta pasa. M'a para un canto, m'a bele, m'a bele na su tropa. Bisiña, bo tin hende na cas awor aki? Ah, si, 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 tin un meneer cu a bai ruim op un par di blachi ki con, ah, ok, kla. Pasobra m'a mira un pechi straño. Si. Pero esey, nos ta ripara, nos ta, nos a yega combersa tambe cu polis, cu e. Control social y no tin mas manera antes. Tur e dal nan por cera, vooral den e barionan cu ta resort asina y tur e dal nan por cera bay, bo no ta mira hende mes. Anto polis ta indica cu ta juist e control social ey di un ta tira bista pa otro ey ta un dje miho maneranan pa preveni criminalidad. Pasobra si mi ta mira un un auto ta drenta den un na punto y ancho e drenta prome cu el a yega ayá nos tur a sali wak nos nan ta mira cu nos ta mira nan pero e hecho cu nos ta dal nos por hacer nos ta biba hopi independiente hopi individual den un bario y ta pesey e grote berg e consulta di bario a resulta pasobra y nan a mustra nan den comienzo nos a cuminsa papia cu polis tabata guia e sesion nan tabata ya pero polis no ta pasa gobierno no ta haci nada dado momento nan mes a bin realisa cu hepa bo sa Ta bèrdat ta importante pa nos mes uni, pasobra nos mes por logra hopi ku bo sa tin bia bo ta haña ku un bario por asta pone kámara den bario. Bo a komprendé ku nan tur ta pone sèn huntu, pone kámara na entrada etsetera. Ku bo por tin mas bista. Dus ho gran parti ta den nos mes man. Sí, sí, sigur, sigur. Y awendia bo por tin tur sorto di camera, pero si bo mes no ta tuma tempo pa, sí, sí, tin hende ta wak e kos riba internet, tin hende, tin hende ta hasi, pero si bo mes no ta tuma e tempo pa bo hasi e kos manera mester ta, Lubida e camera por ta ei pero bo mes tin cu atende Bo cu ne. mes. Ta E cuminsa na bo camera mes. awendia hopi di e cameranan ta pa wak kico a pasa. Sí. Pero no pa preveni pasobra Cu. hendenan no ta tuma e tempo pa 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 revisa e cos manera mester ta. Y mi ta kere cu e factor humano ta sumamente importante. Sí. Cu permiso di nos invitadonan nos ta bay cumpli cu algun anuncio di esnan cu ta haci nos programa posibel. Y djis nos ta bek cu mas di nos programa awe papiando riba e simposio di prevencion, seguridad y abo. Motibunan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agencia Funeraria Señorial. Profesionalismo i rèspèt. Les saluda Paco Ley. Quiero invitarles a todos ustedes a que me acompañen el 3 de noviembre porque vamos a estar en el primer Festival Internacional de Música y Humor Latino en Curazao. Voy a estar cantando lo mejor de mi repertorio. Que le hace falta un beso, que le dé una rosa. Tanto sabor pa un ratico. Paco Ley. Welcome to the World Trade Center Curacao. We are the most complete complex in the Caribbean for businesses and events. With spaces like our beautiful gallery hall, exhibition hall, the auditorium, and the Wayaka Room, all within one building. The World Trade Center Curacao is home to dozens of smart, creative, and growing companies. Parking is not a problem. Furthermore, we are located within walking distance from fine hotels and restaurants and lovely beaches for you to spend your precious time in Curacao. Shona e nos ta bek ku mas di nos programa na nomber di Auto City den Kurason di Saliña, e miho choice, e miho deal pa e miho auto, e miho eskoho ora di kumpra un auto definitivamente. No solamente pa e markanan di prestigio ku nos tin den nos showroom, pero e e e tipo di negoshi ku nos ta hasi ku esei ta importante. E auto di mes ta importante, pero ademas bo tin un valor agregá den e tipo di relashon ku nos ta establesé ku kada un di nos klientenan. Bo tin e mihó deal, bo tin e relashon ku nos tin ku tur banko, pero ademas bo tin un relashon permanente ku nos, e servisio ideal i piesa na tur momento i i desde luego un relashon di amistat ku ta surgi den kada un di nos negosiashonnan ku kada un di nos klientenan. Auto City den kurason di Saliña. Na nòmber tambe di Agencia Funeraria El Señorial. Awendia bo ta tende masha hopi propaganda tokante di entiero. Importante shonnan ta ku nos tin ku pone esaki meskos ku nos ta papiando di prevenshon pa loke ta trata siguridat di bo kas, wèl, bo tin ku prevení situashonnan ku ta duna bo problema. I por ehèmpel, si nos tin ku bai di un manera trempan for di e mundu aki, mayoria di biaha nos ta laga nos famia ku yen doló di kabes ku nan mes no por solushoná. Òf si ta algun miembro di nos famia ta bai di un manera repentino, di un manera trempan, nos ta kore kabei gai paso nos no tin nada reglá, siendo ku e posibilidat t'ei pa bo planifiká meskos ku bo ta planifiká kasamentu, risibimentu, graduashon, en fin, kosnan ku te hasta nan por kai na awa, un kasamentu por kai na awa, un graduashon, un risibimentu, bo por lag'é pa otro aña pasobra un kos a sosodé. Pero esei, e momento final aki dia ku e yega, no? E yega. El a yega. Anto el a yega. Anto bo no tin, bo no tin awa pa laba. Anto e ta mas mihó pa bo ta bon prepará i ta p'esei Agencia Funeraria El Señorial tin un plan pa kada okashon, pa kada kaso i pa kada saku tambe. Na nòmber di Sambil, pasobra tur ora ta un bon ora pa chill den Sambil. Sambil tin un kantidat di eventonan ku nos ta prepará pa kada luna i ya e kalènder di òktober ta ei pa bo planifiká e wikènt, e dia den siman ku bo ke bai, pasobra nos tin espasio pa disfrutá den famia, bo por hasi uso di tur nos negoshinan di e food court ku platonan delicioso di un variedad inmenso. Bo por bishita cualkier di nos tiendanan, pero ademas bo por disfruta di e programa di actividadnan cu nos ta prepara pa cada luna. Den nos ekipo di mercadeo tin un hende creativo cu ta prepara cosnan great pa bo disfruta den famia, pasobra tur dia ta ideal pa bo bishita Sambil. Wel, y papiando di Sambil, den e, nos a converti Sambil Arena pa trece e show humoristico latino mas grandi di tur tempo den su di dos edicion. E bia aki e ta bay tuma lugar aya den e parkeerplaats di Sambil, un show unico cu e biaha aki no ta solamente un show humoristico, pero e ta bay ta un fiesta grandi ke men keda pendiente paso nos tin nos tin mas informacion tocante di e tremendo show aki. Hola amigos colombianos que viven en Curazao y en general a toda la comunidad latina, los saludo, soy Alejandra Escárate y los quiero invitar para que asistan a mi función de Descárate con las Escárate por primera vez ahí. Esto va a ser el 3 de noviembre de 8 a 11 de la noche porque es un gran festival de música y humor latino para que por favor nos acompañen. Así que por mi parte ya saben que los hombres nunca nos van a entender y que nosotras a ellos jamás los vamos a cambiar. Ahí los espero, 3 de noviembre, Curazao. Bueno, un show ku bo no por pèrdè, sino un show grandioso pa bo disfrutá i gosa hopi di tur loke nos ta bai tin pa bosan. Papiando di siguridat, shunan, resientemente i di kriminalidat, resientemente a tuma lugá un evento kaminda tambe Ministerio di Hustisia tabata un di e auspisiadónan huntu ku Ministerio Públiko, etcetera, pero e tabata organisá pa seda i e tabata un simposio tambe kaminda a papia di hustisia restaurativo. E ta un proyekto sumamente interesante, a bin un keynote speaker di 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 Costa Rica i el a trese, e ta un espesialista riba hustisia restaurativo, ku no ta nada otro ku un negosiashon entre esun ku ta kometé e delito i e víktima. Desde luego ku partisipashon di henter e kadena hudisial, nan ta sinta ku otro, e tin un proseso di investigashon, e tin ku kana un trayekto ku no ta masha largu, pero importante ta ku no solamente e ta trese un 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 sentimentu di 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 resosialisashon, así ta e palabra, di e e e viktimario, si nos por yam'el asina, Pero ademas e ta trece un economia masha grandi paso e ta e tin un costo di segun mi sinku shen tanto dollar contra diesun mil y pico cu un caso normal lo tuma lugar. Mi ta papiando cifras di Costa Rica pero cu mi ta kere cu mas o menos den comparacion ta bay sali mesun cos. E caso den e sistema di husticia restaurativo ta tuma lugar den mas o menos dos luna. E otro ta dura dos aña of algo asina. En todo caso, mi ke comparti cu bosan un pida chikito di e conferencia di prensa cu seda a ofrece despues di e simposio pa bosan tin mas informacion. Y keda pendiente paso mañan nos ta bay tin un programa completo riba e tema aki. Awe nos tabata tin un dia cu nos a yama un simposio. Pa konsientisashon riba kiko ta restorative justice, hustisia restorativo. Pa nos simposio di awe, nos tabatin un oradó prinsipal ku nos a invitá, ku ta un fiskal ku a bini di e programa huvenil restorativo di Costa Rica, ku a trese un introdukshon masha bunita pa nos, kon serka nan e hustisia den nan programa ta funshoná. El a splika nos e ruta ku kua ora ku un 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 hende ku kometé un delito keda registrá, kon nan ta pasa esaki pa un kuerpo di hendenan ku ta prepará den restorative justice pa asina hasi un kaminata espesialmente pa e hóben promé ku e hóben lo mester parse dilanti hues. Den e ruta aki el a duna masha bon splikashon kon seka nan ta huesnan di Costa Rica den nan tempu liber a sinta huntu pa traha e programa ku yama e programa Restaurativa Huvenil. Anto nos a keda masha enkantá ku esaki i despues di esei nos a hasi un modelo di kiko ta e kosnan ku nos ta kere ku seka nos lo mester pone na òrdu pa nos yega na un ruta di nos mes. Despues di mèrdia nos tabata tin un drama chikitu skibí pa Albert Escobar i despues di dje kaminda nos a mira doló di un mama ku a pèrdè un yu anto ku kier a enkontrá ku e ofensor ku ta e mucha hòmber ku tabata fuma ku dieshete aña a kore outo i dal su yu riba un baiskel. E drama ei a pone tur hende komprondé kiko ta restorative justice den un un laga mi bisa den un kaso asina aki. Anto despues di dje nos a sinta ku diferente organisashonnan ku lo mester traha huntu den e komunidat sivil den kuerponan fuera di Ministerio Públiko, fuera di hustisia i enseñansa traha riba evaluashon, investigashon ora ku un hóben asina keda mandá na un kuerpo di restorative justice. Anto kon nos lo traha riba e ruta ei? Tabata diskushonnan fuerte di sinku mesa ku mester a yega na konklushonnan ku despues nos ta bai pone riba papel i nos ta sigui traha riba dje. Dikon e simposio? E simposio a hasi apertura di e luna di òktober den kua seda ku ta e organisashon lisensiá pa hasi kapasitashon lo bai kapasitá atrobe 12 entrenadó ku ta esnan ku ta bai duna training, sigui duna training na fasilitadónan ku lo ta hendenan ku por hasi restorative practices, diferente tipo di restorative practices i tambe e konferensha di restorative justice. Esei a sosodé awe. El programa de justicia restaurativa en Costa Rica ha sido un programa diseñado para dar una respuesta al conflicto originado por el delito. En Costa Rica, al igual que en muchos países, la criminalidad es un problema social importante y la justicia restaurativa ha sido la batuta que hemos escogido para enfrentar ese problema de criminalidad y darle una respuesta, especialmente a las personas jóvenes, a las personas que todavía están en un proceso de formación y que a través de un modelo como esta justicia integral y más humana podrían rescatarse y separarse de la vida de la delincuencia. Eso es lo que pretende el programa de justicia restaurativa. Una de las diferencias esenciales del proceso juvenil restaurativo es que se incluyó en el proceso legal ya establecido en Costa Rica estos principios de restauración que tiene la justicia restaurativa. Se convierte en un espacio para el diálogo, para la conversación, para el intercambio de experiencias, donde se empodera a la víctima, se le escucha a la víctima y se toma su parecer en la resolución del conflicto. Pero por otro lado, la persona ofensora también es escuchada, no solo se ve como un criminal, se ve como un ser humano integral con necesidades que el sistema penal debe garantizar ser atendido de manera integral. Y es así como Justicia Restaurativa, a través de los diferentes órganos estatales, brinda este servicio también como funcionarios públicos. En este caso, el Poder Judicial de Costa Rica decidió iniciar este proceso de cambio de paradigma y no solo tener y mantener su proceso tradicional, porque sigue el proceso tradicional, sino que también dio paso a una vía alternativa, una vía diferente para resolver el conflicto penal. Ahí es donde justicia restaurativa ha hecho la diferencia, abriendo espacios para que las partes, víctima y victimario, participen en la resolución del conflicto, pero también la comunidad, porque el delito afecta a la comunidad, nos afecta a todos y entre todos tenemos que buscar la solución. Wel, esei tabata señora Mirta Litsenche i tambe e lisensiada ku a bini direktamente for di Costa Rica pa asina duna un simposio, un workshop masha interesante i mi ta kere ku bale la pena pa nos tene kuenta ku tin trabounan tumando lugá for di diferente frentenan, for di diferente ángulo pa asina trese pas den un komunidat hasiendo uso di sistemanan moderno. Hunto ku nos, señora Shurmina Martina i tambe Miluska Rosario. Nos ta kombersando riba e simposio ku ta kuminsá mañan pa asina bosnan tambe siña kon pa yuda den e aspekto di prevenshon pa loke ta trata kriminalidat i tambe prevenshon di kandela den bo kas. Un den e promé parti nos a papia ampliamente di e kontenido i nos tin un invitashon tambe di señor Minister Grigori pa bosnan partisipá mañan. Mi tin ku bisa ku apesar ku e lucha kontra kriminalidat ta kanando positivo, ku akshonnan represivo nos ta afektando e direkshon ku kriminalidat tabata kohe na Kòrsou, akshonnan preventivo ta hopi importante. Kada un akto di kriminalidat ku tuma lugar den komunidat ta afektá e komunidat, e ta afektá e forma ku nos ta sinti nos mes, nos ta komportá nos mes. Den e kuadro aki ta hopi importante pa nos empoderá tantu e komunidat kompleto, Empoderá sektor privá pa asina huntu nos bira partnernan den e lucha kontra kriminalidat. Pa e motibu aki mi ta invitá komunidat, mi ta invitá sektor privá pa sigui i partisipá huntu ku nos den seshonnan dia kuater, sinku i seis di òktober na WTC, kaminda huntu nos ta ban pone fundeshi pa nos sigui bringa i afektá kriminalidat na Kòrsou. Mi ta konta ku bo. Wel esei tabata Minister di Husticia Quincy Girigori cu un invitacion personal pa bosan participa den e simposio. Nos tin pendiente con e hendenan ta haci pa participa. Sí. Ken ta, ken ta konta mi a pidi? No, pa partisipá hende nan por manda un mail pa nos na marchediprevencion@gmail.com. Ok, fácil. Marchediprevencion@gmail.com. I tambe nan por subi nos Facebook page, Ok. Prevencion Seguridad i Abo. Tambe nan por manda un WhatsApp na sinku bintinuebe 30 diesun. Sí, eso ta mas fácil. 529 30 diesun. Ok. Ta imprescindibel pa registrá of ta recomendabel Ta pa registrá? recomendabel pa Ta registrá, recomendabel. sí. Ta recomendabel pa registrá. Si bo no por participá na tur tres seshon, tur tres dia, no ta nada, pero indiká e ora ei Kua na si kua bo ke. Kua seshon bo bo ta ta, bai ok. participá e Pa si ora ei. un persona yega djasabra meinta bisa, i mi tin gana di join, e por hasi esei libremente. Sí. Esei, pero pa nos propio organisashon por funshoná, pa tur kos kana bon, Mirando ku nos tin ochenta lugá, ochenta espasio pa kada charla, e ta rekomendabel pa tòg yuda e organisashon dor di simplemente registrá. Anto e Facebook page, e number ta bisa sinku binti nuebe trinta diesun, masha fásil, mi ke manda e app, WhatsApp, WhatsApp, mi ta manda un app awor aki mes, anto mesora nos ta registrá bo. Esei ta hopi fásil. Ok, ok. E ta importante, si nan, pa nan tin un idea mas òf ménos di kuantu hende ta bini, di kiko nan por ferwagt. Si nan tin ku akondishoná algu di un manera spesial. Bo mester paga nada. E ta kompletamente gratis, no? Bo no paga E ta nada. importante. Solamente si bo keme ardia, bo ta kumpra bo koi kome, pero si bo ke bo ta bin ku bo koi kome nan pa bo mes tambe, simplemente bo tin ku registrá, anto bo ta join sin paga nada. Bo smile i bo presensia. Great. Esei ta algu masha importante, shonnan, pa bosan probechá. Siguridat i prevenshon huntu den akshon ta e slogan di e simposium. Un oportunidat realmente úniko. E registrashon marchediprevencion at gmail dot com òf via di e página di Facebook tambe i via app sinku bon sinku bintinuebe treinta diesun. ta e number di telefòn pa boso manda un WhatsApp, bisa kua charla òf den ki orario bo ta bini i ya nan por tin un idea di e kantidat di hende ku nan ta bai risibí. Shunan, mi ta kere ku nos a kumpli ku tur e e puntonan ku nos mester a informá pa asina invitá nos televidentenan partisipá den un evento por lo pronto úniko, pasobra mi ta suponé ku despues lo bin mas. Lo bini mas, sigur. I mi ta spera ku bosonan lo bishita nos tambe den e próksimo eventonan pa nos informá nos komunidat. Si, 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 si. Masha danki. No, un plaser, un plaser. Éksito den e simposium i mi ta spera ku bosonan tur por disfrutá di un oportunidat grandioso pa no solamente siña, pero pa bo tambe krea un eskema, por ehèmpel, di kon bo por hasi pa tin mas siguridat den bo kas, kon bo por plania e siguridat interno den bo kas i tambe den bo komunidat, den bo bario i den bo komunidat. Pasobra nos tur shonnan mester partisipá. E kos aki úniko manera pa e funshoná ta un integrashon entre pueblo, polis i tur e entidatnan ku ta tuma parti den e lucha kontra kriminalidat pa nos hasi di Kòrsou e lugá ku nos ke biba den dje òf riba dje. Un plaser i mañan nos a topa, kòrda mañan nos tin un resúmen di e simposium di seda ku a tuma lugá resientemente kaminda a papia di hustisia restaurativo. Un invitashon tambe pa bosnan wak e mañan. Un plaser i te mañan ku Dios ke.